Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллӑ телеертӳҫӗпе, Пӗтӗм тӗнчери чӗрӗ планета экологи юхӑмӗн председателӗпе Николай Дроздов академикпа тӗл пулчӗ. Николай Дроздов Чӑваш Ене ытахальтен килмен. Унӑн миссийӗ питӗ ырӑ. Вӑл Раҫҫейӗн чи ҫӳллӗ флагштокӗ проекта пуҫарса яраканӗ пулнӑ май кунта хӑйӗн сӗнӗвӗсемпе килнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн Мускавра патшалӑх ялавӗ валли 175 метр ҫӳллӗш флагшток вырнаҫтарасшӑн. Тата тепӗр тӑваттӑшне, 105 метрлисене, Раҫҫейӗн тӑватӑ енне палӑртакан тӑрӑхсене лартаҫҫӗ. Шупашкарта вара ҫӗршыв чӗрине палӑртакан флагшток вырнаҫтарас кӑмӑллӑ. Николай Дроздов ҫапларах йышӑну тунине Чӑваш Ен Раҫҫей варринче вырнаҫнипе тата кунта тӗпленнӗ 128 наци ҫынни туслӑ пурӑннипе сӑлтавлать. Тӗлпулура проекта пурнӑҫламалли тӗп хулари вырӑнсене сӳтсе яврӗҫ. Хальлӗхе флагшток вырнаҫтарма тӑватӑ вырӑн сӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳрем, юрӑ уйӗ, оперӑпа балет театрӗ патӗнчи картлашка ҫумӗ, трактор тӑвакансен культура кермен ҫывӑхӗнчи лапам. Ҫак проекта пурнӑҫлани патшалӑхӑн тӗп символӗсенчен пӗрне, унӑн ялавне хисеплеме вӗрентӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫамрӑк ӑрӑва Тӑван ҫӗршыва хисеплесе ӳстерсе пирӗн малалла утмалла. Николай Дроздов Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева 2013 ҫулхи Пӗтӗм тӗнчери экологи премине парса чысларӗ. Пӗлтӗр республикӑри 12 000 ытла ҫын универсаллӑ электрон карттине илме килӗшменнине пӗлтернӗ. Кӑҫал вара ун йышшисем тата 490-ӑн тупӑннӑ. Паян Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 19-мӗш сессийӗнче универсаллӑ электрон картти ҫинчен калакан закона улшӑнусем кӗртрӗҫ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова сюжетӗнче. Сесси кун йӗркине пурӗ 12 ыйту кӗртнӗ. Депутатсем уйрӑмах универсаллӑ электрон картти ҫинчен саккунӑн пиллӗкмӗш тата ҫиччӗмӗш статйине улшӑнусем кӗртессине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Чылайӑшӗ хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме васкарӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Дмитрий Евсеев каланӑ тӑрӑх, ҫӗршывра пурӑнакансене универсаллӑ электрон карттипе тивӗҫтерес тӗллевпе патшалӑхӑн миллиарчӗ-миллиарчӗпе укҫа тӑкаклама тивет. Карта илме вара нумайӑшӗ килӗшмест. Уйрӑмах чиркӳ ҫыннисемпе ватӑ ҫынсем ку ҫӗнӗлӗхе хирӗҫ терӗ вӑл. Вӗсем ӑна ҫухатасран тата тӗрлӗ ултавран хӑраҫҫӗ. Сӑмах май, электрон карттӑпа усӑ курасси федераци саккунӗ ҫинче никӗсленет. Вӑл харпӑр хӑйне ӗнентерекен документран, медицина страхлав полисӗнчен, пенси страхлавӗн свидетельствинчен, банкӑн тӳлев карттинчен тӑрать. Патшалӑх тата муниципалитетӑн пулӑшу ӗҫӗсене пурнӑҫлама ҫӑмӑллӑх кӳрет. Аса илтеретӗп, универсаллӑ электрон картти ҫинчен саккунне 2012 ҫулта йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн 2013 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен ҫынсене ҫакнашкал карттӑпа тивӗҫтерме тытӑннӑ. Кӑҫалтан вара унпа усӑ курма хирӗҫлесе заявлени ҫырманнисене пурне те карта памалла пулнӑ. Депутатсем паян саккун проектне улшӑнусем кӗртрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн карттӑна ҫитес ҫул ҫеҫ, кӑрлачӑн 15-мӗшӗнчен пама тытӑнӗҫ. Унччен вара вӑхӑт нумай, ҫавӑнпа татӑклӑн калама иртерех. Тен, саккуна тата ҫӗнетӗҫ депутатсем. Ларура Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн аппарачӗн пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне те пӗтӗмлетрӗҫ. Ку ыйтупа Анатолий Ухтияров тухса калаҫрӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул пурӗ тӑхӑр сесси иртнӗ. Унта 160 ыйту пӑхса тухнӑ. Виҫӗм ҫулхинчен вунӑ саккун ытларах, пурӗ 107 саккун йышӑннӑ, пӗлтерчӗ Анатолий Ухтияров. Кӑҫал Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ 20 ҫул тултарать. Уява хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Тата та малалла ӗҫсем пысӑк. Ҫавӑн пекех пирӗн халь Чӑваш Патшалӑх Канашӗ кӑҫал 20 ҫул тултарать, ӑна паллӑ тумалла, мӗншӗн тесен ҫакӑ 20 ҫул хушшинче нумай депутатсем ҫак сесси витӗр тухса нумай законсем йышӑннӑ. Ҫавӑнпа вӗсене палӑртса хӑвармалла. И малалла пирӗн ҫавӑн пек пысӑк тӗллев, пысӑк ыйтусем тӑраҫҫӗ пирӗн умра. Малтанхи созывсенче ӗҫленӗ депутатсемпе тӗл пулса калаҫса, халӑха пуҫтарса ҫав сӗтел тавра пӗрле ларса пирӗн калаҫмалла. Мӗншӗн тесен малтанхи ӗҫленӗ депутатсем мӗн тунине эпир пӗтӗмӗшле пӑхса тухмасассӑн малалла ӗҫлеме пире йывӑртарах пулать. Вӗсен опычӗ тоже сахал мар. Вӗсен опычӗсемпе паллашмалла. Тӗп тӗллев вӑл халӑха кирлӗ законсем йышӑнмалла. Вот ҫавна эпир тусассӑн вара хамра шутлатпӑр лайӑх ӗҫленӗ тесе. Ҫӗнӗ Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Игорь Иголкин та сӑмах илчӗ. Чӑваш Республикинчи административлӑ майпа йӗркене пӑсни ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртсе яваплӑха ӳстерме сӗнчӗ вӑл. Юстици министрӗ Надежда Прокопьева та ку ыйтупа тухса калаҫрӗ. Депутатсем саккуна улшӑнусем кӗртме хирӗҫ мар пулчӗҫ, тӳрлетӳсене иккӗмӗш вулав валли хатӗрлесе ҫитерме сӗнчӗҫ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи регионсенчи наркотӗрӗслев службин пуҫлӑхӗсем паян Шупашкарта тӗл пулчӗҫ. Кун йӗркинчи ҫивӗч ыйту – наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешес ҫисе вӑйлатасси. Ҫулсерен ку енӗпе услам тӑвакансем ҫӗнӗ наркӑмӑш шутласа кӑлараҫҫӗ, ҫавӑнпа та кӗрешӳ кӑткӑсланать. Наркотикпа ҫыхӑннӑ преступленисем вӑрӑ-хурахлисем, экономикӑпа ҫыхӑннисем хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш вырӑнта. Ӑс-тӑна минретекен хӑрушӑ хутӑшсемпе пурте пӗрле харӑс тӑрсан ҫеҫ ҫӗнтерме пулать терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Уйрӑмах ҫамрӑксем йыш ларакан социаллӑ сетьсене тимлӗх уйӑрмалли пирки асӑрхаттарчӗ. Пӗтӗмӗшле вара ачасене пӗчӗкренех спортпа туслаштарса сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма сӗнчӗ. Чӑваш Енри криминогенлӑ лару-тӑрӑва 100 000 ҫине илсе Раҫҫейрипе танлаштарсан преступленисен шучӗ ик хут ҫурӑ сахалрах. Наркотиксемпе виҫесӗр ӑша ярса вилнӗ тӗслӗхсем те пулман. Чулхулари наркотӗрӗслев службин пуҫлӑхӗ Юрий Боровской Атӑл тӑрӑхӗнчи лару-тӑру кӑткӑс пулнине палӑртрӗ. Мӗншӗн тесен наркотик сутмалли тытӑм вӑйлӑ тымар янӑ. Синтетика хутӑшӗсем нумай шутласа кӑлараҫҫӗ. Наркомансем тӑтӑшах интернет урлӑ заказ тӑваҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнче 123 881 наркомана шута илнӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш Енре Республика кунӗнче ҫулсерен иртекен экономика форумне хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Кӑҫал ӑна Раҫҫей регионӗсем ҫирӗп аталану ятпа йӗркелӗҫ. Экономика форумӗ Шупашкарта пӗрлехи тата тематика пайӗсенчен тӑрӗ. Хальхи вӑхӑтра унӑн лапамӗсене хатӗрлес ӗҫ пырать. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн патра йӗркелекен йӑлана кӗнӗ форума пӗр пине яхӑн ҫын хутшӑнмалла. Шупашкара Федераци Канашӗн членӗсемпе Патшалӑх Думин депутачӗсене те йыхравларӗҫ. Тата ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗш 22-мӗшӗсенче регионсен хушшинчи «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем» курав та иртӗ. Ачасем пурнӑҫ чечекӗсем. Вӗсенче пирӗн пуласлӑх. Ҫавӑнпа та вӗсене ашшӗ-амӑшӗн тивӗҫлӗ воспитани пама тӑрӑшмалла. Шел, хӑйсен таса тивӗҫне манакансем те пур-ха. Ун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Ҫамрӑк та илемлӗ хӗрарӑм, йӑл кулӑпа ҫиҫекен савӑнӑҫлӑ ачасем. Анчах та ҫак стена ҫинче ҫакӑнса тӑракан сӑн ӳкерчӗксем иртнӗ пурнӑҫа ҫеҫ аса илтереҫҫӗ. Ираида хӑйӗн тӗпренчӗкне юлашки хут хӑҫан курнине те астумасть. Суд приставӗсен федерацин службин республикӑри управленийӗ темиҫе хутчен те хӗрарӑма ӗҫе вырнаҫтарма пикеннӗ. Анчах та кӑлӑхах. Хальлӗхе унӑн ҫул ҫитмен хӗрне опекун пӑхать. Тӑван амӑшӗ вара хӑйӗн тӗпренчӗкне кӑшт ҫеҫ пулӑшас тесе ӗҫе вырнаҫма та шутламасть. Унӑн ачи умӗнчи парӑмӗ вара 300 пин тенке ҫитнӗ. Виҫӗ ача амӑшне алимент вӑхӑтра тӳлеменшӗн пӗрре ҫеҫ мар судпа айӑпланӑ. Ҫӑмӑлттайскертен мӗншӗн ӗҫе вырнаҫмастӑн тесе ыйтсассӑн ҫул ҫӳреме укҫа ҫук тесе тавӑрса хучӗ. Анне ята илтме тивӗҫлӗ мар тепӗр хӗрарӑм Валентина. Унӑн ҫул ҫитмен икӗ хӗрне тӑван ашшӗ пӑхать. Ӑна амӑш прависенчен хӑтарнӑ. Валентина алимент парӑмне 135 пин тенке ҫитернӗ. Пурнӑҫ илемне сая ярса пурӑнакан хӗрарӑм паян ӗҫе вырнаҫма каятӑп тесе шантарсах каларӗ. Хӑш-пӗр парӑмҫӑсем вара тарса та ҫӳреҫҫӗ иккен. Енчен те должниксене эпир тупаймасан е вӗсен имуществи пулмасассӑн вӗсем прописанный домӗсенче вӗсене розыска объявлять тӑватпӑр эпир. Вӗсене розыска тата вӗсен имуществине розыска объявлять тӑватпӑр. Пӗрре пулнӑччӗ случай, пӗр должник алиментный платежсемпе пысӑк долгсем пулнӑччӗ ун. Розыска объявить тунӑ хыҫҫӑн ӑна Дагестанра шалти ӗҫ ен сотрудникӗсем тытса Шупашкара илсе килнӗччӗ. Вара ӑна Уголовный кодекспа судить туса хупнӑччӗ. Суд приставӗсем каланӑ тӑрӑх, парӑмҫӑсем ӗҫе вырнаҫма васкамаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсен тӗлӗшпе ҫирӗп йӗркесем йышӑнма тивет. Ҫак тӗллевпе рейд час-часах ирттереҫҫӗ. Алимент вӑхӑтра тӳлемесен суд приставӗсем ҫыннӑн пурлӑхне туртса илме право пур. Ӑна суту-илӳ организацийӗсем урлӑ сутаҫҫӗ. Укҫи вара тӳрех ачан банкри счечӗ ҫине куҫать. Ашшӗ-амӑшӗн парӑмӗ 10 000 тенкӗрен те ытлашши пулсан вӗсен ют ҫӗршыва тухса ҫӳреме юрамасть. Пӗлтӗр кӑна Шупашкар районӗнче алимент тӳлемен 194 ашшӗ-амӑшне тупса палӑртнӑ. Пурӗ вара муниципалитетра алимент тӳлемен тӑватҫӑралла яхӑн парӑмҫа шута илнӗ. Енчен те парӑмҫӑ икӗ хут асӑрхаттарнӑ хыҫҫӑн та ӗҫе вырнаҫмасан, тӗпренчӗкне алимент тӳлемесен ӑна суда параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Сочире иртекен Олимп вӑййисене хутшӑннӑ Елена Муратовӑпа тата унӑн тренерӗпе Валерий Васильевпа курнӑҫрӗ. Тӗлпулӑва Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов, физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников, хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев Елена Муратовӑна Олимп вӑййисене хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Спортра ҫитӗнӳсем тума сывлӑх сунчӗ. Спортсменпа тренера тав хучӗ, сехет тата спортра ҫитӗнӳсем тунӑшӑн преми илмелли сертификат пачӗ. Елена Муратова Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме тӳр килнишӗн савӑннине палӑртрӗ. Валерий Васильев вара Елена Олимпиадӑна хутшӑннине кура республикӑра могулпа интересленекенсем нумайланнине пӗлтерчӗ. 70 ҫул каялла 1944 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче Муркашсене туса хунӑ. Вӑл хӑйӗн историйӗпе, йӑл-йӗркипе, паллӑ вырӑнӗсемпе тата пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Район менелникне Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче паллӑ турӗҫ. Хыпар хаҫата пуҫараканӗ Николай Никольский, паллӑ ӑсчах Спиридон Михайлов-Янтуш, Олимп чемпионки Валентина Егорова пурте вӗсем Муркашран тухнӑ. Кунта пурин хушаматне те асӑнса пӗтерес ҫук. Муркашсем паллӑ ҫынсемпе пуян ҫеҫ мар, вӗсем ырӑ кӑмӑллӑ та тарават. Уява пухӑннисене чӑвашсен юрри-ташшипе кӗтсе илчӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта ал ӗҫ ӑстисен ӗҫӗсемпе курав та йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев калашле, Муркашсен ял хуҫалӑх производствин продукцийӗн пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Районта экономика ураланма пуҫлани те савӑнтарать терӗ. Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ ҫӗршыври пысӑк предприятисемпе тупӑшса ӗҫлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ахаль ӗҫченрен пуҫласа пуҫлӑхра ларакан таранах яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Михаил Игнатьев ӗҫре вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвакансене чаплӑ лару-тӑрура укҫан стипенди илмешкӗн сертификат парса чысларӗ. Муркаш районӗ питӗ хитре. Муркаш районӗнче паллӑ ҫынсем нумай. Муркаш районӗнче паллӑ вырӑнсем нумай. И ҫавӑнпа та эп хамӑн Муркаш районне питӗ юрататӑп, мухтанатӑп. Эпир 70 ҫул паллӑ тӑватпӑр. 70 ҫул вӑл пысӑк дата. Савӑнмалӑх, мухтанмалӑх муркашсен чӑнах та пур. Паян вӗсем пурте пӗр чӑмӑра пухӑнса пурнӑҫри ҫитӗнӳсемшӗн савӑнчӗҫ. Район аталанӑвӗшӗн малашне те тӑрӑшса ӗҫлессе пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта ӑс пухакансенчен чи юратнӑ урок пирки ыйтсан нумайӑшӗ географи тесе хуравланинчен тӗлӗнмелли ҫук. Тӑваттӑмӗш ҫул Юлия Петрова вӗрентекен тарӑн пӗлӳ парса ачасен тавракурӑмне пуянлатма пулӑшать. Кӑҫал ӑна республика Пуҫлӑхӗн стипендийӗпе хавхалантарчӗҫ. Юлия Петрован урокӗсем ачасемшӗн питӗ кӑсӑклӑ. Кӗнекере ҫырнине вуланисӗр пуҫне доска умӗнче пӗлӗве кӑтартмалла. Ҫамрӑк вӗрентекен ӳсекен ӑруран ҫирӗп ыйтать. Анчах кӑмӑлӗ ҫемҫерех пулнӑран дневника лайӑх паллӑсем лартма шеллемест. Хӑй те ача пулнӑ-ҫке. Пӗчӗкренех пурнӑҫне ҫак профессипе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗ. Ҫитменнине кукамӑшӗ, амӑшӗ те сумлӑ вӗрентекенсем. Эпӗ кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫлӗ пултӑм. Географи учителӗнче ӗҫленӗшӗн мана ҫак стипендине пачӗҫ. Эпӗ ҫак стипендишӗн питӗ хавхаланатӑп, савӑнатӑп. Ку мана малалла ӗҫлеме те хавхалантарса пырать. Ҫемье бюджетне те хӑпартса тытса тӑма пулӑшать. Ачасем Юлия Валерьевнӑран уроксем вӗҫленсен те уйрӑласшӑн мар. Вӑл шкулта географи вӗрентнӗсӗр пуҫне тата экологи, геологи, тӑван тавралӑх кружокне ертсе пырать-ҫке. Регина Губайкина, Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин «Престиж» вокал ансамблӗ Раҫҫейӗн тӗп хулине кайса икӗ сумлӑ фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗ. Ҫамрӑк артистсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те саламларӗ. Анастасия Павлова, Мария Еремеева тата София Козлова хӑйсен кӗмӗл сассисемпе пӗтӗм халӑх хушшинчи «Бегущая по волнам» конкурсра иккӗмӗш степеньлӗ лауреатсем пулнӑ, арт-караванра вара гран-при ҫӗнсе илнӗ. Хӗрсем Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинчи «Престиж» вокал ансамблӗнче иккӗмӗш ҫул юрлаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта хамӑр енре самаях палӑрма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ вӗсем. Пирӗн ансамбль Мускава пӗрремӗш хут кайнӑ. Унта пире питӗ килӗшрӗ. Конкурса хутшӑнакансем тӗрлӗ хуласенчен килнӗ. Эпир юрланине жюри членӗсем пысӑка хакларӗҫ. Пирӗн шухӑшпа эпир тӑван республикӑна тивӗҫлӗ кӑтартрӑмӑр. Ҫӗнтерӳ ним ҫук ҫӗртен пулмасть паллах. Хӗрсем занятисенче те, пушӑ вӑхӑтра та хӑйсен юратнӑ вӗрентекенӗпе, хор дирижерӗпе Елена Ореховӑпа юрӑ-кӗвӗ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнтерӳсемпе ҫырлахасшӑн мар пултаруллӑ чӑваш пикисем. Ҫитес вӑхӑтра ытти хуласене тухса хӑйсен сассисемпе тӗлӗнтересшӗн. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сирӗн вара канмалли кунсем лайӑх ирттермелле пултӑр. Чипер юлӑр, чипер.